Күндү доҕоттор, бүгүн бу биһиги мин ханыахпар сүрдээх бэлиэ, сэргэх уонна бу өр кэмнэргэ буолбатах түгэҥҥэ мустан олоробут диэхпин баҕарабын. Мин бу бэчээт дьиэтигэр 89 сыллаахтан үлэлээтим. Бэчээккэ балачча өр үлэлээтим. Ол иһигэр 15 сыл ситим медиа бөлөх халайар үлэтигэр сырыттым. Уонна ол тухары бу икки тэрилтэ ардыгар сахалыы бииргэ үлэлэһии туһунан докумуоҥҥа илии баттаһыы диэни истибэтэҕим. Биһи бу судаарыстыбаннай тылбытын сайыннарыахтаахпыт диэн куруутун элбэхтик этэбит. Ол гынан баран ону ханнык эрэ мин аттыбар сылдьар киһи дуу эбэтэр ынараа ханна эрэ улууска олорор киһи дуу толоруохтаах дьиэ курдук наһаа ыраахтан толкуйдуур курдукпут. Онтон бу дьиҥэр хас биирдибититтэн бэйэбититтэн тутулуктаах диэн саныырбын кытта эһиги сүбэлэһиэххит дии саныыбын. Ол быһыытынан бу бүгүҥҥү биһиги тэрээһиммитин көрөн республика үгүс дьоно-сэргэтэ, тэрилтэлэрэ бэйэлэрин икки ардыларыгар түһэрсэр докумуоннарын хахалыы оҥорон эмиэ бу судаарыстыбаннай тылбыт туругурарын, хайдарын туһугар бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтэрэ диэн эрэнэн туран эһиги ааккытыттан барыытыттан ыҥырабын. Бу саха тылын Төрөөбүт күммүт бу олунньу 13 күнүгэр бэлиэ күнүнэн эһигини өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна бу бүгүҥҥү айар национальнай кинигэ кыһатын уонна горпечать хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэлэр икки ардыларыгар бииргэ үлэлэһии докумуонун түһэрсиини аһыллыбытынан ааҕабын. Бастакытынан бу тэрээһин уонна бу докумуон туох ис хоһооннооҕун уонна бэйэлэрин тэрилтэлэрин туһунан кылгастык билиһиннэрэригэр тылы биэрэбит. Август Васильевич Егоровка бу айар национальнай кинигэ кыһатын генеральнай дириэктэригэр. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, күндү коллегалар. Ити билигин Владимир Николаевич үрдэ үчүгэйдик эттэ. Үрдэ бэлиэ түгэҥҥэ мустан олоробут. Бу икки тэрилтэ ардыгар сахалыы төрөөбүт тылбытынан сөбүлэҥҥэ илии баттаһаары ийэ тылбыт урукпут бичикпит күнүн көрсө Кырдьык даҕаны да биһиги бэйэбит тыллаах-өстөөх, уруктаах-бичиктээх норуоппут бу угунан баран өссө төрөөбүт тыллар тустарынан сокуоннаахпыт. Угунан тоҕо эрэ ити дьыала-куолу, урук-бичик документация өттүгэр быһахалыы тылы үчүгэйдик киллэрэ иликпит. Онон оттон этиллибитин курдук Бу бэйэбит төрөөбүт тылбытынан суруллубут сөбүлэһии оҥорстон, онно бу атыттарга холобур биэрэн, тэрилтэлэр бэйэлэрин да истэригэр, тэрилтэ бэйэтин да иһигэр документацияны дьыала-куолу суругун, бичигин төрөөбүт тылынан оҥоруохха сөп диэн холобур көрдөрөбүт. Онтон ити биир иккиһинэн буоллаҕына, биллэрин курдук, бу билиҥҥи кэмҥэ сыыппара эйгэтэ, информационнай технологиялар балысханнык сайдыбыт кэмнэригэр бу бэчээтинэй бородууксуйа тираһа, тиражтара лаппа түһэ тураллар, хомойуох иһин. Ону ол кистэл буолбатах. Онон онтон бу национальнай бэчээт ылар оруола нэһилиэнньэҕэ, норуокка дьиҥинэ сүрдээх улахан. Биһиги тылбытын, төрөөбүт тылбытын, урукпутун-бичикпитин, хаҥабытын харыстыырга, чөл хаалларарга бу бэчээтинэй бородууксуйа кинигэ буоллун, хаһыат, сурунаал буоллун оруоллара Үрдээх улахан. Биһиги бу аҕалар бэйэбит урукпут бичикпит литературабыт күүскэ сайдыбыта биир үйэттэн орто. Үрдээх кылгас кэм, дьиҥинэ, история кэрчигэр ыллахха. Ол гынан баран бу үрдээх кылгас кэм иһигэр биһиги инники көлүөнэ интеллигенциябит, учуонайдарбыт, элбэх учуонайдар, суруйааччылар күүстэринэн, көмөлөрүнэн. Бу үрдээх кылгас кэм иһигэр биһи бэйэбит литературнай тыллаахпыт, литературабыт балысханнык хайынна, бэйэбит хаҥарар тылбыт үрдээх күүскэ хайынна. Ол гынан баран билигин ити глобализацияҕа үтүрүйтэрэн дуу, бу интернет ыыппара эйгэтигэр үтүрүйтэрэн дуу, бу инники көлүөнэ интеллигенция иһитиспит итиһиитин биһиги мүччү тутар кутталлаахпыт. Ол куттал кырдьык баар. Тоҕо диэтэххэ, бу интернет ситимигэр, куйаар ситимигэр, социальнай даҕаны ситимҥэ биһиги кэпсэтиибит даҕаны, күннээҕи кэпсэтиибитигэр даҕаны тылбытын-өспүтүн бу оттон даҕаны хурукпуту хуруйар да хурукпут сүрдээҕин дьадайан, уларыйан Хахабыт ийэ тылбытын дьэ уолтатын кыччатан, намтатан иһэбит. Онтон бу хаһыат, сурунаал, кинигэ, бэчээт тылыгар биллэн турар бу маннык уох маннык хыыс тыллары биһи туттубаппыт, биһи төрөөбүт тылбытын көйгөтүппэппит, атарахсыппаппыт, сүрдээх үчүгэй бэйэбит ийэ тылбытын өссө сайыннаран иһэбит. Ол иһин бу бэчээт национальнай бэчээт үлэтиттэн, биһи үлэбититтэн бу төрөөбүт тылбыт туруктаах буолуута, төрөөбүт эйгэбит, култуурабыт хайдыыта сүрдээх улахан тутулуктаах. Онон биһи дьоммут-сэргэбит ону өйдүүр диэн Мин саныыбын, онон ол да инниттэн бу бүгүн ийэ тыл уонна урук-бичик күнүн көрсө бу биһи республикабытыгар национальнай бэчээти сүрүн тарҕатааччылар национальнай кинигэ кыһата уонна бу горпечать тэрилтэлэр бииргэ үлэлээһиҥҥэ сөбүлэһиигэ илии баттаһар олоробут. Бу оттон биһиги инникитин даҕаны бииргэ үлэлээбиппит, үлэлиибит. Оҕон оттон бу сөбүлэһиигэ илии баттастахпытына үлэлиир эйгэбит ыырбыт өссө кэҥиэҕэ, өссө тупсуоҕа биһиги күүспүтүн түмэн үлэлээтэхпитинэ, биллэн турар, бу национальнай бэчээти, бастатан туран национальнай бэчээти тарҕатарга, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэргэ сүрдээх үчүгэй төһүү күүһүнэн буолаҕа диэн биһиги саныыбыт. Онон билигин бу бэрт кылгастык биһиги бэйэбит үлэбит туһунан этэр эбит буоллахха, Тираж биллэн турар сылын аайы түһэ турар, кинигэ биһи бэчээттиир экземплярдарбыт баара-суоҕа алта эҥин сэттэ сыллааҕыта биһиги тиражтарбыт орто тиражпыт 7-8 тыһыынча эбит буолар буоллаҕына билигин хомойуох иһин биһиги тиражпыт орто тиражпыт икки аҥар тыһыынчаҕа тиийэ түстүбүт кинигэбит тираһа. Онон бу төһө да оттон тиражпыт түспүтүн иннигэр биллэн турар бу ити өйдөнөр биричиинэлэринэн түһэр. Ол гынан баран биһиги бу оҥорор бородууксуйабыт хаачыстыбатын түһэрбэккэ, чуолаан оҕолорго анаан таһаарар кинигэлэрбитин биһиги тираһын аччаппакка кыһаллан үлэлиибит. Туох диэтэххэ биллэн турар, биһиги оҕолорбутун, ыччаттарбытын, кэнчээри дьоннорбутун, кэлэр кэнэҕэски дьоннорбутун бу төрөөбүт тылларынан аахтарар кинигэлэри, литератураны кыайа-хото бэчээттээтэхпитинэ эрэ, биһиги норуот быһыытынан биллэн турар кэскиллээх буолуохпут. Онон бу хайысхаҕа национальнай бэчээт эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэлэр тэнникитин уопсайынан даҕанытын бииргэ үлэлиирбитин күүһүрдэн, өйү-санааны түмэн бу хайысхаттан үлэлиирбит ирдэнэр. Махтал билигин тыл бэриллэр Горпечать хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ дириэктэригэр Жиркова Саргылана Николаевнаҕа. Күндү кэллиэгэлэр барыгытын бу кэлэн иһэр тыл күнүнэн ийэ тыл күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна этиэм этэ холобура биһи горпечатьпит тэрилтэбит 11 киоскалаахпыт. Ол 11 киоскабыт барыта куорат иһигэр бааллар уонна аҕыйах урбаанньыт тыаларга бааллар. Ол урбаанньыттар бэйэлэрэ хаһыатылан атыылыыллар биһигиттэн. Онтон билигин хаһыат тираж наһаа оннук түстэ диэхпин баҕарбаппын. Но хаһыаты ылаллар уонна холобура почта нөҥүө суруттахтарына наһаа сыаналаах холобура доставката наһаа сыаналаах буолан туох соҕус мантан ылалларынааҕар атыылаһалларынааҕар холобура ордук сыаналаах буолар. Онто если биһиги бары бу айар эһи тыыларга холобура хас киоска э маҕаһыыннаххыты аҕас аха ол аҕас туох эбилиннэҕинэ өссө кэҥиэх этибит диэммит баҕарабыт. Уонна этиэмит бу йыл биһи горпечать тэриллибитэ 10 сылбытын туоллубут. Ол 10 сыл 10 сыл тэриллибит бириэмэбитигэр холобура бу элбэх киоска дарыллаһарытта хабыллыннылар даҕаны ол финансовай туоҕаттан тутулуктаахпа ол уонна ити билим бу биһи билиин хаамай туохпут диэн проспект Ленина киирэ сатыырбытыгар наһаа баҕалаахпыт. Проспект Ленина быйыл үс киоска арыллыахтаах. Хаҥа киоскалар барыта билигин бу хаҥа мэрия ирдэбилинэн оннук көрүҥнээх буолуохтаахтар. Ол киоскалар бу март ыйга биир киоскабытын арыйаар олоробут. Онтон Кированы арыйыахтаахпыт. Онтон ити центральный кинотеатр аттыгар арыйыахтаахпыт диэммит былааннанабыт. Маай ыйга дылы проспект Лениналар барыта үчүгэй көрүҥнээх, хаҥа көрүҥнээх ирдэбилгэ эппиэттиир курдук киоскалар арыллыахтаахтар. Уонна туохпут ото билин тиражпыт наһаа били кинигэлэри холобур биһи миэхэ халы кинигэлэри аһара атыылыыбыт. Биһи нөҥүө холобура билигин айардар кытары үлэлии олорор буоллахпытына наһаа куһаҕан наһуохтук үлэлии олоробут дии саныыбын мин. Уонна өссө даҕаны кэҥии туруохпут диэммин эрэнэ хаалабыт. Ити этиллибитин курдук манна тэрилтэлэр үлэлэрин кэҥиир саҕахтара билигин балачча тахсан арыллан иһэллэр. Мин манна биир түгэни тохтоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу иккилэр эбит. Биир бастакыта бу горпечать 10 сыл тухары бюджеттэн биир даҕаны харчыны ылбакка, бэйэтин күүһүнэн бу саха бэчээтэ тарҕаныытын, ол иһигэр аҥар государственнай хаһыаттары, сурунааллары, чааһынай хаһыаттары, сурунааллары тарҕатыыга бэйэтин күүһүнэн үлэлээн кэллэ. Бу билиҥҥи курдук уустук кэмҥэ бу биир кыра тэрилтэ сүрдээх күүстээх уонна дьоруойдуу быһыыны көрдөрүү диэн ааҕыахха сөп дии саныыбын. Аны кытта сөбүлэһэргэ буолуо. Иккис түгэним. Мин элбэх киһини кытта көрсөбүн, кэпсэтэбин, эһиги да билэргит буолуо. Тоҕо кырдьаҕас дьоннору, 80-наах, 90-наах, сэттэ уоннан ааспыт дьоннору кытта кэпсэттэххэ, бу биһиги хаамай сүрүн кыһалҕабыт туох кыһалҕабыт буолуо да биһиги уһуннук олоруохпутун баҕарабыт сиэннэрбитин, хос сиэннэрбитин көрүөхпүтүн, өссө улаатыннарыахпытын, кыттыһыахпытын баҕарабыт, өссө оннук ханнык эмэ үлэҕэ үлэлэһэммит дьоммутугар көмө буолуохпутун баҕарабыт. Дьэ онуоха хаамай улахан ханнык эрэтэн ча ас бэйэтэ туһунан улахан доруобуйаҕа туһалаах. Ол гынан баран бу биһиэхэ хаамай улахан доруобуйабытын көмүскүүр уонна сайыннарар мэйиибит буолар. Уонна бу ол иһин хаһыаты, кинигэни куруутун ааҕа мэйиибитин эрчийэ, маннык өйдүүр кыахпытын улаатыннара сылдьабыт. Ол иһин бу биһи үйэбит уһаата диэн этэллэр. Хэп. Онно эһиги бэйэҕит дьонноргутун да кытта көрсөргүт буолуо. Хаһыата бу ким Лена Валерьевна Федорова ити Тенгризм диэн улахан баа кинигэни таһаарбытым мин ити бу аҕыйах хонукка тааҕыта бу ааспыт нүөмэргэ уонна бу нүөмэргэ интервьютун ылан таһаардым бу биһиги сахалар айыы таҥара итэҕэлбит олох түҥ былыргаттан төрүттээх диэн олоҥхону кытта дьүөрэлээн хуруйан таһаарбыт кинигэтэ. Ну, Гималай диэкиттэн төрүттээхпит игин диэн отон билиҥҥи дьоннор хымыйаҥ им буоллаҕа дииллэр гына холобура те биир түгэни этиим ити Ойуунускай олоҥхотугар кыталык кыстаабыт кырдала диэни кыладыака диэн ааттаах хэп хурулла сылдьар. Онтон буоллаҕына 81 сыллаахха Сибиир кыталыктара туоха ити Тибет, Гималай, Индия ити карланан баран кыстыыллар эбит. Онно олохтоохтор буолана куоска курдук тутан ыланнар ииттэллэр эбит ол тугу кыталыгы. Ол иһин эһэн кэбиспэтиннэр диэн 81 сыллааха Индира Ганди Кеола Дай диэн ровно ити Ойуунскайга этиллибитин курдук ааттаах национальнай паарканы тэрийбитэ. Ити бэт эмиэ дьикти интэриэһинэй. Онон биһиги олоҥхобутун даҕаны атыннык харахпытынан көрөн сайыннаран, тылбытын даҕаны атын харахпытынан көрөн сайыннаран, кинигэлэрбитин, хаһыаттарбытын атын тыл атын харахпытынан көрөн сайыннараммыт бу билиҥҥи кэмҥэ ити доруобуйа харыстабылыгар уонна бу киһи үйэтин уһатыы эйгэтигэр киллэриэхпитин наада. Холобур, ити Москваҕа киоскалары кинилэргэ программалаахтар дии бу долголетиеҕа диэн. Онно сыһыараннар ити киоскалары эмиэ үлэлэтэллэр, үлэлэтэн эрэллэр. Ол курдук итинник биһиги итиннэ ханаабытын эмиэ ууруохпутун наада. Сааһырбыт киһи сааһын уһатарыгар мэйиитин эрчийэригэр ааҕыы, билии, көрүү буолар буоллаат. Лена Валерьевна аҕата 90 саастаах, хоп курдук сылдьар, хаһыаты ааҕар. Сүрдээх мин көрдөхпүнэ өссө даҕаны сүүһүгэр тиийэн сөптөөх курдук диэн саныыбын һэп. Онон бу бэчээт диэн түлүпүөҥҥэ эрэ көстөҕүнэ даҕаны халҕаны диэн буолбатах. Мин итиннэ биир ураты санаам диэн элбэх WhatsApp группаларыгар баарбын. Эдэрдэр да бааллар, кырдьаҕастар да бааллар. Ону көрдөххө, WhatsApp тылыгар түстэҕинэ бу биһи тылбыт аҕыйах сылынан эстэр туруктаах. Онон бу бэйэбит тылбытын литературнай тылбытын уонна бу официальнай тылларбытын сайыннарарбыт биһигиттэн биһиги көлүөнэбит тугу эмит умнан кэбистэҕинэ, хаалларан кэбистэҕинэ кэлэр өттүгэр бырастыы гымматтара буолуо, куһаҕан дьоннор олорон ааспыттар диэхтэрэ диэн санаан тураммын бу биһиги сүрүн сиэрбитигэр туоммутугар илии баттаныытыгар киирэбит. Билигин баһаалыста бу сөбүлэҥ формаларын киллэрэн ити биэрэн кэбиһиэххэйиҥ. Бастакыннан илии баттыыр Август Васильевич Егоров. Ити салгыы туоххун биэрэн папкаҕын. Иккиһинэн баттыыр Саргылана Николаевна Жиркова. Илии баттаһан баран өрүттэр паапкаларгытын атастаһыҥ. Икки тэрилтэ кардыгар бүгүн сүр аха аа ити телевизорга устан устан көрдөргө да эбит буоллар өссө. Бэчээтигин турбутун эмиэ көрдөрөр. Бииргэ үлэлэһиигэ бииргэ үлэлэһиигэ сөбүлэһии Бииргэ үлэлэһии сөбүлэһиитэ бастакы өрүт диэн ааттанар Новгородов аатынан айар национальнай кыһа устаапка олоҕуран үлэлиир генеральнай директора Егоров Август Васильевич уонна иккис өрүт диэн ааттанар Горпечать хааччахтаммыт эппиэтинэстээх табаарыстыба устаапка олоҕуран үлэлиир директора Жиркова Саргылана Николаевна Инникитин өрүттэр диэн ааттанааччылар саха бэчээтин, тылын уонна култууратын бииргэ үлэлээн сайыннарыыга икки өттүттэн интэриэстэрин учуоттаан туран бу дьиҥнээх сөбүлэһиини бииргэ үлэлээри түһэристилэр диэн маһалгыы үчүгэй баҕайытык маннык барда. Хайдах иһиллэр эбитий сахалыыта? Үчүгэй дии? Ити биир уустук предмет договора диэн хайдах суруйуохтарай диэтэххинэ, Аргыс Васильевич этэн биэрэҕин да? Тугу? Предмет договора диэн этиллэрин. Аа, сөбүлэһии төрүөтэ. Дьиҥнээх сөбүлэһии төрүөтэ өрүттэр икки өттүттэн национальнай бэчээт, тыл уонна култуура сайдыытын эйгэтигэр бииргэ үлэлэһэр баҕалара буолар. Ол иһигэр бэчээт бородууксуйатын Дьокуускай куоракка улуустарга тарҕатыы уонна атыылааһын, бэчээт оҥоһуктарын атыылыыр, төрөөбүт тылынан ааҕыыны көҕүлүүр тэрээһиннэри бииргэ ыытыы, дьиҥнээх сөбүлэһии өрүттэр бииргэ үлэлээһиннэрин уопсай өйдөбүллэрин уонна хайысхаларын эрэ көрдөрөр уонна өрүттэри үбүнэн булгуччулаах ирдэбилгэ киллэрбэт. Дьэ, улахан суолталаах докумуон түһэриллибитинэн өрүттэри эҕэрдэлиэххэйиҥ, үлэлэригэр хамнастарыгар үрдүк ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Дьэ. Бу манан үөрүүлээх быһыыга-майгыга сөбүлэһии или баттаһыыта сиэрэ-туома түмүктэммитинэн ааҕыаҕыҥ уонна кэлбиккитигэр барыгытыгар махталбытын биллэрэбит.